Di hamu amangboru nami Raja Hutauruk. Jadi, jumpang ma di hita nuaeng. Sahat ma hita tu hata sigabe-gabe. Jadi, alai andorang so huhatahon hata sigabe-gabe, amangboru, mangido jo ahu mangalap salam tu raja ni tumpuk nami. Na huparsangapi hami hulahula nami Raja i Rape, tulang nami Raja Simatupang, tulang bao nami manang tulang mangido nami Raja Sitompul. Raja nami, molo tung pe hami mangkatahon hata sigabe-gabe tu raja ni pamoruon nami, uli las ma rohanta apala di partingkian on. Parsangap ma Jahowa marhite-hite parsaoran. Amangboru, nunga jumpang di angka dos ni roha, dapot jata ni doli i, jumpang jata ni doli i. Marsaor hita apala di partingkian on. Marhite-hite na pinaborhat ni holong na sian Tuhan dohot dame na sian Tuhan. Adong hata ni natuatua na mandok, molo magang angka roba inna, songgop ma i ramba-ramba. Molo mangkatai raja tu raja, raja ni pamoruon, raja ni hulahula, na jumpang do i angka las ni roha. Emma tutu, i ma parbuena. Na jumpang hita nuaeng parsaoran apala di partingkian on. Amangboru, ndang pola ganjang dohonon nami hata sigabe-gabe. Pinta nami, tangiang nami tu adopan ni Debata, marhite hata ni natuatua na mandok, ala naung sada do tahinta, ala naung sada do rohanta, jala di bagasan marsipaolooloan hita taringot tu ulaon ni anakmuna na naeng gabe hela nami, boru nami na naeng parangemuna. Martangiang ma hita tu adopan ni Debata. Di ari naung tabuhut i, dao ma angka pangandaru, dao ma angka manat, tulus, bulus ma i mardalan di bagasan angka hadengganon, marhaujungan di bagasan angka holong. Amangboru, dohonon nami ma hata ni natuatua na mandok, asa boras na di hadangan, dibuka ma i parkianan dalu, laho mambahen hita burju. Pinta nami, tangiang nami sian hulahulamuna tu hamu amangboru nami marga Hutauruk. Horas ma hamu di angka pardalanan, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan, jala hot hamu siganjang umur. Emma tutu, amangboru, asa tung singkop jumpang i angka na talumu i, dapot na tajalahi i, ingkon tong do hita mangido, mangido, mangelek, mangolihon tu adopan ni Debata, asa hot di hita angka pasupasu ni Tuhan. Dohononku ma songon hata ni natuatua na mandok, asa suaksuak ni borda dibahen ma i gabe angarangan ni saruga. Pinta nami hulahulamuna marga Nainggolan, tu joloan ni ari on luhutna ma hamu amangboru nami marga Hutauruk dapotan angka silas ni roha. Ala di bagasan roha na uli do hamu mandapothon hami hulahulamuna marga Nainggolan. Asa tio ma i di sumur jala i di kota. Tio ma parindamu tu joloan on. Tio ma pasupasu jala muse di adopan ni Debata. Jala tongtong ma hamu dihaliangi angka pinompar. Amangboru, molo tung marneang uli pe hamu, simpul, ditutup marhite tangiang sian hulahula nami Raja i Rape. Elek nami ma on tu adopan ni Debata. Horas ma hamu di pardalanan. Ditiuptiup, ditogu Debata ma tanganmuna dohot tangan siamunna i, asa dao sian hamu pangarantoan. Amangboru, las ma rohanami di na mangkatahon hata sigabe-gabe. Alani dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandok, hata pangampuon, hata pangarantoan sian hamu tu hami hulahulamuna marga Nainggolan rap tu dongan sahuta nami. Asa dohonon nami ma, asa horbo sitingko tanduk, sisamang na ualu, manggagat ma i di balian, margalugalu ma i di bara ni jari. Parbubuha mangalilin, parhata mangalualu, bulung duri sajongkal dua jari, hata na uli, hata gabe, hata tangiang na hupasahat hami tu hamu raja ni pamoruon nami. Dipos ma hamu mangampui, hot martonga ni jari. Songon i ma hamu, amangboru, mauliate. Hita na mardongan tubu, boru, bere, tongtong hita na songon i dongan sahuta. Asa tampuk hata na uli, hata na denggan. Bo. Tu. Mauliate, mauliate ma tu Tuhan, di tingki na pinasahatmu di hami, dison hami sian parnipunami, dapotan na uli na denggan, sian tulang nami, sian hulahula nami. Toho ma na nidok ni hata ni natuatua i tulang, anak do bere, ama do, anak do bere, dangka do rupang, damang do tulang. Tung mansai jagar do hami hundul di pajuhut tulang di tonga ni bagas na marsangap na martua on. Anggo sian hamameton nami do nian di raja ni roha nami, tu so tama do hami, ai dohonon nami do di partingkian on, badik songon na nidok ni hata ni natuatua i, ai ditatap dolok do robean. Di raja ni roha nami di robean do hami tulang manatap hamuna di dolok di hamuna tulang nami, Raja i Nainggolan, alai sian deak ni rohamuna, dipajuhut hamuna do hami. Jala memang sian parsintuduon nami tulang, di na marsurisuri hami, di na mardongan tubu, ripas do hami saluhutna dison, di hahadoli dohot nangkaning doli nami, nang songon i boru nami, laho mandapothon hamuna tulang. Tulang nami, nunga dipasahat hamuna angka hata na uli na denggan, nang di dongan sahuta ni tulang nami, nang songon i di horong ni hulahula i di ompung nami, Raja i Simatupang, di tulang nami, gabe tulang mangihut nami ma di Raja i Rambe, nang songon i di ompung nami, Raja i Sitompul. Di hata na uli na pinasahatmuna i tulang, dohonon nami ma songon hata ni natuatua, tutu i na duhut, tutu i na lote. Sude angka hata na uli na pinasahatmuna i, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Songon i ma di pangunjunan nami, di pangampuon nami, dohonon nami ma tu hamuna tulang nami, horbo sitengko tanduk, horbo sisapang na ualu, parmata mangalualu, parbutua mangalilit, manjampal ma di balian, di huta ma marngalungalu. Saluhutna tulang, di angka hata pasu, hata sipaingot, hata poda, dohot di angka panjangkononmuna i. Huampu hami ma martonga di jabu, sidapoti ma hami. Iya, iya. Masa kali ma di angka tulang nami, hulahula nami, Raja i Rambe, dohot tulang nami, Raja i Simatupang, terus marono, raja nami, lama itu, lama kita nami. Gok pujipujian dipasahat roha nami tu ale Tuhan.